Kok bisa ketabrak? Gua lagi. Kok bisa ketabrak? Sendiri gua mah. Coba kau nanya, kau Coba nanya. dong. Kok bisa ketabrak? Tabrak. Kenapa kok bisa? Tahu heran itu mobil padahal mobil bagus. Mobil mewah, nggak ada klaksonnya. Oh, kasihan. Jalan aja gua ditabrak. Nyambung ya kalau sama cewek ya. Buka ininya biar denger. Buka. Orang nggak pakai ini aja udah mangpet. Aduh. Oke, Jack sekarang. Oke, Jack sekarang di mana? Ah, tidak. Ah, masa?